Kilumbu ya zole betu monisaka beno faso président ya CENI Abbé Malumalu Apollinaire yambaka représentant ya ONU awa na République démocratique du Congo Martin Kobler ya lutaka avec impact na idéologie et puis journée mondiale ya ntoto ya kele sélection ya Kilumbu ya zole. Le 22 avril ya mvula nyonso oke evandaka journée internationale ya ntoto ya kozaba kele tisamu na année yayi thème retenu kele kudisa bantu nyonso na kobakaka soin ya planète na beto ya kozaba kele ti baorganisation ya Nations Unies pour l'alimentation et agriculture FAO na bunkufi ke na kosala campagne ya sensibilisation na intention ya baorganisation agriculteur mpi ya population rurale nyonso de sorte que bokubatila ntoto epuis bokusala bilanga na motindo mosi ya kitoko ina ta permettre na bantu nyonso bokuzinga na motindo ya kitoko. Amoko ke souhaiter saisir occasion yayi sam na korendre accessible na bamembre na nyonso mpi na grand public ba émission radiophonique sur ba différentes thématiques ina tavanda lié na agriculture familiale mpi sécurité mpi souveraineté alimentaire. Toke ezola kosappuyer na expérience locale mpi ba connaissance ba radio communautaire ta permettre na bantu nyonso ke ezinga na babwala bokopesa voix na bo bokopesa mabanza na bo par rapport ya makambo ya metali ya makambo ntoto, surtout ke bactère nyonso ke etali ya makambo ntoto sans boko améliorer ba condition ya lujui na bo na long pe moyen terme na motini mosi ya kitoko epuis basolution mosi ya mbote kobakama na bacrise yaki na kosalasala ntoto, surtout bacrise alimentaire yaki na kosalama masi ya motindo na motindo ya wina bantu nyonso yaki esala bilanga benge evanda mfunu mingi bensala ke benu batila ntoto sa montoto betukana betu batila yo mbote ve bata pesa bamakambo ntina motindo ya bene mona bantango meko mangolo bamission ya FDC bokeloma bantu bokobatila ntoto na motini mosi ya kitoko. Commission nationale indépendante ya République démocratique du Congo CENI na bunkufi kuta kutana na ba membre na na ba nandi na commission de surveillance ya ba élection yina ke sala na kati ya Afrique bokusa kutana maso na bo bokusa sala échange mosi na kutubati commission ya surveillance ya ba élection na Afrique kusala loma na CENI na kusala bisa na na transparence nyonso de façon ke boku sensibiliser population na ba parti politique pour que ba élection locale municipale pe provinciale kusala na mutini mosi ya kitoko ya wina ba mfumu ya CENI kusala tubati bona kusala kikesa bokusa yula bo beni mekuma nanki niveau bokusa vutula mvutu na kutubati boke na kusala tête liste ya ba élection bo fait sala ba élection municipale provinciale pe locale ina fait salama awa après boda kwena ba élection ina boye kuna ti 2016 na kwesa ba élection ya nkaka mekansi ba élection kusala ntete que les municipales locales pe provinciales ina bo fait sala bilumbu yayi ya ina bokusa sensibiliser population de façon que ba élection boye kusala boye kovanda transparent ba dutu kota ve ya ina boye loma na boke na kubinga de temps en temps ba parti politique bosala kisala bon nyonso pour que ba témoin na boko vanda sensibiliser ntan ba élection ta salama ba mavanga kosalama dia bo contester avec ba élection bosala yo vanda ticket yo vanda yembi na kubuya ba mavanga nyonso ina il faut beaucoup faire participer bantu nyonso de sorte que ba élection yayi kuluta na mutini mosi ya kitoko.